Hi guys! Welcome back to UTV channel! Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ang mga parts of the body sa Kapampangan. Umpisahan na natin. Arong. Matilo siya ang arong ng kaluguran ko. Asbuk. Pekalalakne ing asbuk na. Buntok. Masakit ya buntok i-atchi. Ipan. Maputiya ing ipan ng indako. Kile. Matara siya kile itang kaklasiko. Buwak. Kikislap ya buwak ing dara ko. Batal. May kabaya batal itang mangopya kako. Tundun. Masakit ya ing tundun ng apo ko. Bitis. Mabanglula reng bitis ko. Gamat. Malatiya gamat iwali ko. Gulot. May sakit ya gulot itatang ko. Butit. Malaguya butit itang babae. Balugbog. Matniya balugbog ating ko. Puwad. Madagulya ing puwad ng jopay. Salo. Masanting ya salo itang lalaki. Kanwan. Malapad ya kanwan iba pa ko. Buldit. Makatiroya buldit ing asawa ko. Atyan. Maplas siya ing atyan ning kapatid ko. Lupa. Maputiya lupa itang babae. Tud. May sugat ya ing tud ko. Sana ay may natutunan kayo. Kung meron pa kayong gustong ipatranslate sa Kapampangan o kaya naman suggestion, just comment down below. Huwag niyo rin kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!